Nō te rangi nei i whakanuia ai te nohonga Kōti Pīra Māori tuatahi, me te aha, he mea whakahaere tēnei hui kāmehameha e ētahi kaiwhakawā wāhine Māori. I tū te hui whakahirahira nei ki te Kōti Whenua Māori o Rotorua i te ata nei, ā, hei tā ngā rōia wāhine Māori e matapopore ana rātou kia eke ki te taumata kua ekea nei e ngā wāhine rangatira i mua atu i a rātou. He nohonga kōti pīra Māori ka tuhia ki ngā puka hitōria. He hui tino whakahirahira, nā te mea koinei te wā tuatahi kia tū tēnei kōti, rātou katoa ngā kaiwhakawahi wahine Māori. I tū te hui ki te Kōti Whenua Māori ki Rotorua i te ata nei, ko Tiati Karen Fox rātou ko Tiati Stephanie Milroy, ko Tiati Sarah Reeves ngā kaiwhakawā e kōrerohia nei. He kaiwhakawā Kōti Whenua Māori, Koti Taiao Taraipiunara o Waitangi anō hoki. Koinei te tētehi o ngā taumata, tētehi o ngā ara mō ngā wahine Māori i roto i te ture. Nō te tau 1894 te Kōti Pīra Māori ka tīmata, ināianei kei raro i te Ture Whenua Māori. Mohoa nei kāore anō i whakawātia katoatia e ētahi wāhine Māori. Ko tēnei te ao hurihuri o ngā mana wahine. Āe, so ki au nei he, he tino rawe. He tino mihi ki a rātou ngā kaiwhakawā, ā, rātou hoki kua tuwhera te ara nei. He rangi whakahirahira hoki tēnei mō te waka o Te Arawa, inā hoki ko Georgina Te Heuheu nō Tūwharetoa te wahine Māori tuatahi i whakawhiwhia ai ki te tohu ture, ā, i tū te hui tuatahi a te hunga rōia Māori ki konei ki Tunohopu Marae i te tau 88. Ka kitea ana ēnei rōia Māori i tēnei haumāuiuitanga, ka ao ngā wawata. It's kind of humanised it in a way that um that it is kind of a an attainable goal or something that we can um look forward to as young Māori women as aspiring lawyers and you know potentially aspiring judges. E manako ana a Kiri Kaiahi ka whānui ake te kitea o ngā tiati wāhine Māori puta noa. Ehara ko te Kōti Māori anake, ā, ko wērā atu kōti pērā i te kōti pīra, te kōti teitei aha rānei. He wero hei hiki ake mā ngā rōia me ngā tiati Māori o āpōpō. Kereama Wright, Te Karere.